Ministru Planu Ordenamentu José Maria dos Reis aprezenta planu traballu no negosiasaun fibra óptika longu prazu ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Ministru Planu Ordenamentu José Maria dos Reis hato'o asuntu ne'e wainhira hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili, segunda-feira, loron 30, fulan Janeiru tinan 2023. Ministru Planu Ordenamentu José Maria dos Reis informa, aprezentasaun planu traballu ne'ebé hala'o liuliu negosiasaun ba fokus longu prazu ba fibra óptika, ekipa Fokus Austrália nian atu diskute liuliu hala'o negosiasaun, jestaun, operasionalizasaun fibra óptika no seluk-seluk tan. Durante tempu ne'e hala'o, liuliu Primeiru-Ministru, ha'u informa depois, Primeiru-Ministru, kona-ba traballu sira ne'ebé hala'o. Liuliu kona-ba planu traballu ne'ebé hala'o, no menus negosiasaun ne'ebé maka ami halo ho Fokus ba longu prazu, kona-ba fibra óptika, ekipa tékniku ne'ebé maka Timor-Leste nian, hamutuk ho ekipa Fokus Austrália nian, atu diskute liu kona-ba halo negosiasaun kona-ba jestaun, kona-ba operasionalizasaun, kona-ba manutensaun fibra óptika. Tanba ita hotu hatene fibra óptika nia progresu ne'e la'o ona. Estudu ba rota atu instala kabu submarinu ne'e halo ona. I prosesu tuirmai sei iha produsaun iha kabu submarinu ne'e rasik. I sei halo mós instalasaun, konstrusaun ba estasaun aterrajen kabu submarinu nian. Prosesu ne'e normalmente la'o hela iha CMA i la preokupa. Entaun, tenke hanoin ona ba iha 25 anos ba ira instala, oinsá mak atu operasionaliza, oinsá mak atu halo jestaun, oinsá mak atu halo manutensaun, i ko'alia kona-ba prinsípius komersiais ne'ebé mak ita halo ho. Ida-ne'e mak ha'u informa ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. I nune'e mós ba iha traballu no Planu Nasionál Ordenamentu Timor-Leste, ne'ebé mak dokumentu ha'u, ohin mós haruka mai Señór Primeiru-Ministru dokumentus lubuk ida ne'ebé mak prodús husi PNOC. Nia mós dehan, fibra óptika nia prosesu la'o ona, estudus ba rotas atu instala kabas submarinu hala'o hotu ona. Tuirmai, sei iha prosesu produsaun ba kabu submarinu ne'e rasik. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba Planu Nasionál Ordenamentu Timor-Leste, haruka mai Primeiru-Ministru ne'ebé atu prodús husi MOP, hanesan relatóriu dekretalizasaun ba iha modernu de ordenamentu. Reportajen Sabina Sansa Marquita, Televizaun Timor Post.